bheidh aon scoil amarach. Dí agra. Cile tú an scéal. Cén scéal? Níl aon scoil amarach. An bhfuil tú aon áirithe? Tá an tétóir briste. Tá tú ag maga. Níl aon teacht a scoil. Agus bheidh ar scoil dúnta? Sé, go dain. Mac luar, rachaidh mé a bhaile. Íhe wá.